Te, yn paratoi at ddosbarth cystadleuol arall fan hyn ar ddydd Iau y Sioe. A mae Caryl Haf Davies a glwswrw da fi o hyd. Caryl, diolch am aros gyda ni. I ni'n cael gwledd yma bore yma, dyn ni? Ydyn, ni'n cael neud sawl dosbarth gwahanol o trynwyr i'r tarfod. Mae'n neis i weld Ti'n di gweithio bach o amrywiaeth, ysaf? Ac i ni nawr draw gyda'r Teirw Ifanc, y brydiau cyfandirol a hefyd... brydiau cyfandirol fel wedys i, mae'r brydiau cynhenid wedi bod wrth gwrs. Ac y Teirw Ifanc, y junior bull wrth gwrs, yn dyfe, fel wedys i, mae'r rhain i gyd yn brydiau cyfandirol ac i ni'n gweld y tarw cynta sydd wrth droed y beirniad rhif 3140, y tarw bach blond. Be nei di o'r tarw yma gan Philip Marsden? Ydy, tarw da, fi'n credu bod e'n cerdded yn neis ar ei drad a... Na, tarw smart. Mae yn darw smart iawn. Symud yn dda, yn dwi? Ni'n gweld hwnna'n cerdded yn ysgafn droed neis, yn dwi? Bydde ti'n hoffi gweld falle bach fwy o bwer tu ôl? Fi'n credu chymod mae'r blonds, dyn nhw ddim falle yn rhoi pwysau ar falle gymaint o rai o'r brydiau arall. Maen nhw'n dieddol o fod yn tymyn bach yn ysgafnach falle, ond am darw am y bryd, chymod. A nawr y tarw lym o Gastell Newydd-Emlyn, teulu James Cohen, sydd gyda ni fan hyn, Dyfan a Carol wrth gwrs James, sy'n berchen y tarw ifanc. Maen nhw wedi cael sioe hynod o lwyddiannus wrth gwrs. Ydyn, maen nhw wedi pigo lan sawl gobr a dyma Cohen Action Man dan nhw fan hyn y tarw ifanc ar gyfer y gystadleuaeth. Yn fryd wyt ti'n nabod yn dda wrth gwrs. Dyma sydd gyda chi adre ar y ffarm yna'n dyfe. Be neidio'r tarw hyn te? Dwi'n dwlu ar hwn. Ydy, tarw smart. Fi'n meddwl bydd y beirniad yn... Wel, dibynnu beth mae'r beirniad yn edrych am, ond os yw e moyn... Chymod, maen nhw gyd yn deirw ifanc, ond am i oedran mae'r tarw'n fawr yn dweud gymharu falle... Ydy. A'r pŵer a'r lled na ni'n gweld o'r ysgwydd yr holl ffordd nôl fyna, at y platiau na, at y cefn yn dyfe, a'r cwarter ôl na. Mae'n dipyn o darw, yn dywe, da chi lean down o fe fyna nawr. A ni'n gweld Geoffrey Rogers o Ogledd Iwerddon, dyna fe yn ei siwt fe sydd yn beirniadu'r dosbarth yma. Llygad barcud yn gwylio bob dim yn dywe. Mae'r symud y pethau mor bwysig nawr yn y dosbarth hyn yn dywe, ffordd maen nhw'n cerdded. Ydy, yn bendant, os chi moyn tarw, chymod, especially bod ein yn tarwad ifanc, chi moyn bod nhw'n gallu mynd mas at y fiches i weithio. So chi moyn tarw sydd ddim yn dda ar ei drad neu falle sydd ddim yn cerdded. Yn amlwg mae rhain wedi dod i'r sioe yn y lle cynta, so dyn nhw ddim yn mynd i fod ddim yn cerdded yn iawn, ond yn gyffredinol mae'n bwysig bod tarwad yn ffit ac yn barod i weithio. Nawr te, ti'n iawn. A hwn nawr yn darw o brechfa mae'r tarw yma'n dod, y tarw bach simental. Bach yn llai falle, ond to, chymod, maen nhw'n ifanc a falle bod hwnna'n ifancach na'r un ni newydd gweld, yn fe? Tarw Gethin Davies, Gethin Lloyd Davies, a'i ferch Carys, yna'n goglis i fola fe. Jyst yn cael ei sefyll yn gywir. Mae yna ddosbarthiadau o wartheg simentals rhagorol wedi bod yn y sioe eleni. Mae niferoedd y da yn gyffredinol wedi bod yn uchel iawn, ond na, weles i yn y shed, mae llond rester o'n nhw, a mae'n hyfryd i weld y niferoedd yn mor bryd, really. Uchel iawn lenni. Mae yna darw bach glas wedyn, tarw glas Brydeinig i ddod, Kevin Watret. Mae nhw wedi cael sioe dda fyd, o hwn yn darw siapus iawn. Fiches Solway, maen nhw'n dod o'r Alban, maen nhw wedi cael siwrne hir lawr, a fi'n credu bod nhw wedi bod yn rai o'r prif sioe arall cyn dod fan hyn, so mae'n anhygol, mae'r anifeiliaid dal i edrych ar ei gorau ar ôl yr holl trefeili ar arddangos maen nhw wedi bod yn neud. Mae'n twff ar yr anifeiliaid chymod wneud yr holl trefeili rownd a bod mas yn y gres ac yn y blaen, so... Dycha'r tarw bach ma nawr, wel. Yn esiampl arbennig o'r glas Prydeinig yn dwe. Ydy, yn bendant. A'r pŵer yna wrth gwrs a'r siap rydyn ni'n gweld tu ôl fan hyn. Bobl bach. A Geoffrey Rogers yn cael gwledd fan hyn. Safon arbennig o uchel. Ac un tarw bach i ddod o flaen y beirniad. Wel, yn gweud celwydd, mae yna ddau. Mae yna darw Saler yn fyna nawr. Gan fferm Rosemore. Vladimir Only a Vladimir yw enw hwn.
A'r Teirw Charlie, clamp o Teirw Charlie gan Medwyn Williams, ni'n gweld e fyna yng ngwylio dy llun. Ie, chi'n gallu gweld o fan hyn, mae hwnna'n Seis. tipyn yn fwy na'r Ydyw e. lleill, ynddo e? A dwi'n Teirw Ifanc yw rhain, edrych ei faint e. Na beth mae'r Charlies yn adnabyddus am, ynddo fe, tyfiant, pwysau yn ifanc, a na pan mae lot o buchesu signo yma'n defnyddio, neu falle croesfridio gyda'r Teirw Charlie. A rhywbeth special am hwn fyd, yn dos e? Mae'n sefyll mas o fan hyn. Wel, edrychwn ni mlaen i weld le mae'r garden goch na'n mynd yn y dosbarth yma, felly dewch nôl ato ni yn y man. Ni'n aros nawr am ganlyniad yn osbarth y Teirw Ifanc y Brydiau Cyfandirol. A mae Caryl Haf Davies gyda fi fan hyn nawr o Eglwys Wrwn yn gwmni. Caryl, mae'n gret i weld y gwartheg yma'n edrych ar ei gorau unwaith eto o gofio pa mor boeth mae wedi bod wrthnos yma. A'r gwaith sy'n mynd fewn i gael nhw i edrych ar ei gorau. A mae'r rhain yn sicr yn edrych ar ei gorau, dyn nhw'r teirw bach ifanc mae heddi nawr. Mae wedi bod yn toff iawn ar ran i feiliad trwy'r wythnos yn y shed. Mae'r fans wedi bod yn mynd flat out, pobl yn golchi. Sa'n credu fi byth wedi gweld gwmyn o cyw i fynd i olchi'r da yn y bac ar ôl di llun, ond na, chymod, i feddwl hynny, mae'r anifeiliaid ma still yn edrych ar ei gorau, yndyn nhw. A dyma ni, fel wedes i, dosbarth y Teirw Ifanc Cyfandirol. A mae y Charlie, y blond, y limbs, y cementals, y glas a'r salers yn y dosbarth yma'r Pencampwriaeth yma. Ble wyt ti'n meddwl mae'r garden goch na mynd i fynd te Caryl? Pen ar y bloc. Fi'n credu bod y seis a'r pŵer falle gyda'r Charlie, ond falle mwy o siap gyda'r lim yn amlwg, ond wedyn mae dachi'r blw hefyd. So, mae'n dibynnu pwy fryd mae'r beirniad falle yn ffafrio, byddwn ni'n meddwl, achos maen nhw gyd yn dda yn ei bryd eu hunain, ydyn nhw. Maen nhw wedi ennill i ddod ma. Mae'r beirniad o Ogledd Iwerddon. Mae'n edrych draw at y Charlie, mae'n nôl gyda'r limbs. Edrych yn fanwl ma fe. Ni'n edrychiad arall. Edrych ar y blond unwaith yn rhagor. A rhywbeth am y Charlie na fyd, pŵer Teirw Medwyn Williams. A mae'r Teirw lim na hefyd gan y teulu James o Gastell Newydd Emlyn yn dipyn o darw. Dwi'n meddwl mai jyst tast personol yw i pan mae'n dod i'r Pencampwriaeth yma mewn ffordd, ynddo fe? Ie, byddwn ni'n meddwl, maen nhw gyd yn top i bryd yn barod, yndyn nhw, so does dim beiau i bigo mas mewn ffordd yma fe, jyst beth bydd yr beirniad yn... beth yw'r bryd mae'r beirniad yn licio mewn ffordd. Y Teirw lim ddim yn cweit yn sefyll yn iawn ar hyn o bryd. Na ni, na welliant wedi cael ei drad nôl. Ond mae'n anodd i gymharu mewn ffordd, achos maen nhw gyd mor wahanol ni. Ydyn, maen nhw, ti'n iawn. Cael un edrychiad arall. A mae e wedi tynnu'r Charlie, y blaen, i erbyn y garden goch na. Ie, o'n i'n meddwl falle mai fel na bydde. A'r gil wobr yn mynd i'r Teirw Limazan. Fi'n credu na'r unig ffordd bydde wedi gallu mynd, fi'n meddwl. Ie, na, wy'n cytuno efo ti, Caryl, yn sicr. Dosbarth da, a dau darw arbennig hefyd. Llongyfarchiadau A'r blw mlaen hefyd. I'r Charlies, a'r blues mlaen i'r trydydd safle. Arbennig. Caryl, diolch ti am y tro.